Me desperté con el sabor de su beso todavía en los labios. Pero el lado de la cama estaba vacío. Frío como el acero de su mirada cuando me dejó allí. Desnudo y temblando en esa suite de hotel en Manhattan. No vuelvas a buscarme. Luis. Había susurrado Antonio antes de irse. Su voz un filo que cortaba más profundo que cualquier navaja. Mientras yo yacía exhausto. Con el corazón latiendo como un tambor vasco en fiestas de San Fermín. Aquella noche en Nueva York había sido un torbellino de deseo prohibido. Un error que me arrastró desde las calles empedradas de Vitoria-Gasteiz hasta los rascacielos impersonales. ¿Y ahora? De vuelta en mi tierra. Con el vientre revuelto y una prueba de embarazo positiva en la mano. Supe que ese error llevaba su sangre. Un hijo que él nunca querría reclamar. El vuelo de regreso a Bilbao había sido un infierno de turbulencias internas. Mi mente repitiendo cada roce de sus manos callosas sobre mi piel. Cada gemido ahogado en la penumbra de esa habitación con vistas al Hudson. Antonio de la Vega. El CEO implacable de Vega Corporación. Un imperio de vinos y fincas que se extendía desde La Rioja hasta los viñedos de Álava. Me había elegido como su presa fugaz en una gala benéfica donde yo, un modesto enólogo de una bodega familiar en Vitoria, había ido a presentar un tempranillo experimental. Él, con su traje Armani impecable y esa sonrisa lobuna que ocultaba años de escándalos enterrados bajo portadas de El País, me había acorralado en el baño del hotel. Sus labios exigiendo lo que sus ojos ya habían reclamado, una noche de pasión cruda. Sin promesas. Sin nombres que perduraran más allá del amanecer. Pero los nombres perduran. ¿Verdad? Especialmente cuando llevan un legado. 2 meses después. En el baño estrecho de mi apartamento en el casco viejo de Vitoria-Gasteiz. Con el aroma a pinchos fritos subiendo desde la calle Florida. Sostuve esa varilla de plástico como si fuera una sentencia de muerte. 2 líneas rosadas. Inconfundibles. Mi mano tembló. Y el espejo empañado reflejó un rostro que no reconocía, ojeras profundas como las cuevas de Atapuerca. Labios agrietados por el silencio que había guardado desde mi regreso. ¿Cómo le digo a un hombre que me descartó como un corcho usado que ahora cargo con su semilla? ¿Cómo explico que en esta tierra de euskera y tradiciones ancestrales, donde los hombres no desperan niños sin que el mundo se vuelva un aquelarre de juicios? Yo, Luis Echevarría, de 32 años, ¿había cruzado una línea que ni siquiera la ciencia moderna podía borrar del todo? Llamé a mi hermana Maite esa misma tarde. Mi voz quebrándose como cristal de chacoli sobre las losas de piedra. Maite. Estoy jodido. Muy jodido. Ella, con su acento vasco grueso y su risa que siempre disipaba tormentas, llegó en menos de 1 hora. Su coche Renault aparcado torpemente en la plaza de la Virgen Blanca. Me abrazó en la puerta. Oliendo a pan recién horneado de la panadería de la esquina. Y cuando le mostré la prueba, sus ojos se llenaron de lágrimas que no derramó. Luis. Esto no es el fin del mundo. Es un milagro raro. Pero un milagro al fin. Milagro. La palabra se me clavó como una espina de vid silvestre. En Vitoria, donde las familias se reúnen en las fiestas de la Blanca para bailar danzas que honran a los ancestros. Un milagro así sería un escándalo. Mi padre, el viejo bodeguero que aún maldecía en euskera cada vendimia fallida, me desheredaría antes de que el sol se pusiera sobre el monte Zaldiaran.
Esa noche, mientras la lluvia repiqueteaba contra las ventanas de mi piso, con vistas a la muralla medieval que rodea la ciudad, me senté con un vaso de vino tinto en la mano. El mismo tempranillo que había presentado en Nueva York. El alcohol no me calmaba, solo avivaba las imágenes de Antonio, su pecho ancho marcado por cicatrices de una juventud rebelde en las calles de Bilbao. Su risa ronca cuando me susurró guarradas en castellano mezclado con vasco. Su polla dura presionando contra mí en la ducha de mármol. Agua caliente cascando como lágrimas contenidas. Había sido romántico. Sí. En esa forma brutal que tienen los amantes efímeros, promesas susurradas en la oscuridad. Cuerpos entrelazados como raíces de roble centenario. Pero al amanecer, él se había vestido con la frialdad de un empresario cerrando un trato fallido. Esto fue un desliz. Luis. No soy de los que se atan. ¿Y yo? ¿Idiota? Había sentido, tragándome el nudo en la garganta. Porque en el fondo sabía que hombres como el herederos de fortunas vascas, con esposas trofeo y amantes discretos, no se atan a enólogos humildes como yo. Decidí no decírselo. No aún. En cambio, me hundí en la rutina de Vitoria, mañanas en la bodega familiar, prensando uvas hasta que las manos sangraran de jugo púrpura. Tardes paseando por el Parque de la Florida, donde los ancianos jugaban a las cartas bajo los castaños, murmurando sobre el último partido del Athletic. Pero el secreto crecía conmigo, a las 8 semanas. El médico en el hospital Txagorritxu confirmó lo imposible con un eco que mostró un latido diminuto, como un tambor lejano en una romería. Estás en un estado avanzado para ser hombre, Luis, dijo el doctor con esa empatía vasca, discreta y sin juicios. Pero la naturaleza a veces juega así. Cuídate. Cuídate. Fácil de decir cuando no cargas con el peso de una dinastía que espera herederos varones de sangre pura. Antonio empezó a invadir mis sueños. No como amante, sino como fantasma. Lo vi en las noticias, Vega Corporación expande a México. Antonio de la Vega cierra megadato con tequila. ¿Su foto? Esa mandíbula cuadrada y ojos verdes como los prados de Álava. Me hacía vomitar en el váter. ¿Sabría el que en algún rincón de su imperio un bastardo involuntario crecía? ¿O seguiría follando con modelos en yates de San Sebastián, ignorante de que había plantado una semilla en suelo estéril? La ira bullía en mí como mosto fermentando, ira por su abandono. Por el placer que me había dado solo para quitármelo. Por el hijo que ahora me ataba a él de por vida. Un mes después. El destino o el karma vasco, que no perdona, me lo trajo de vuelta. Estaba en la Feria del Vino en el Palacio Europa, rodeado de catas y risas falsas. Cuando lo vi entrar, traje gris perla, corbata de seda roja como sangre de toro, flanqueado por inversores con puros en la boca. Nuestros ojos se cruzaron a través de la multitud. Y por un segundo, el mundo se detuvo. Él palideció. Yo me endurecí. Luis, murmuró, acercándose con esa zancada de depredador. ¿Qué coño haces aquí? Como si yo fuera el intruso. Le sonreí. Amargo como un chacoli sin azúcar. Bebiendo. ¿Antonio? ¿Y tú? ¿Cazando más presas? Sus labios se curvaron en esa sonrisa que me había desarmado en Nueva York. Pero sus ojos. Había algo nuevo allí.
Un destello de posesión. ¿Podemos hablar? ¿En privado? Lo seguí a una sala lateral. El corazón martilleando como en una carrera de chirrindularis. La puerta se cerró. Y él me acorraló contra la pared de madera. Su aliento cálido en mi cuello. ¿Te he pensado? Joder. Cada noche. Sus manos en mi cintura. Subiendo bajo la camisa. Y yo. Traidor. Me arqueé contra él. Nos besamos como si el mundo se acabara, dientes chocando. Lenguas guerreando. Su erección presionando contra mi vientre que él aún no sabía que albergaba su futuro. No pares. Gemí. Odiándome por ello. Pero paró. ¿Se apartó? Jadeante. Ojos fijos en los míos. Esto no puede ser. Luis. Tengo compromisos. Una junta directiva que me crucificaría si supieran. ¿Si supieran qué? ¿Que follaba con hombres? ¿Que yo era más que un polvo de una noche? La rabia me invadió. Compromisos. Como el que tuviste conmigo en Nueva York. Cuando me dejaste tirado como un trapo sucio. Él retrocedió. Herido en su orgullo vasco. No fue así. Tú lo sabes. Lo sé. Quería gritarle la verdad. Arrojarle la ecografía como un guante de desafío. Pero el miedo me paralizó, miedo a su rechazo. A que me mirara como a un monstruo. A que ese hijo nuestro se convirtiera en un estorbo para su imperio. Así que mentí. Vete. Antonio. No eres bienvenido aquí. Él se fue. Pero no sin antes dejarme su tarjeta. Grabada en oro, llámame cuando estés listo para la verdad. ¿La verdad? Esa noche. Solo en mi cama. Con el vientre ya redondeado bajo las sábanas. Lloré por primera vez. No por él. Sino por el niño que pateaba suavemente. Como recordándome que la vida. En esta tierra de vientos del norte y fiestas indómitas. No se rinde fácil. Decidí contárselo. Pero no por amor o no solo por eso. Por justicia. Por el honor que mi madre, muerta demasiado joven en un accidente en la autopista de Pamplona, me había enseñado, enfrentar las tormentas de frente. Como un labrador vasco contra el vendaval. La llamada llegó a las 3 de la madrugada. Mi teléfono vibrando como un enjambre de abejas enfurecidas sobre la mesilla. Era él. Luis. Abre la puta puerta. Bajé en pijama. Descalzo sobre el frío suelo de parqué. Y allí estaba Antonio. Empapado por la lluvia torrencial que azotaba Vitoria. Su coche negro aparcado en doble fila en la calle Cuchillería. Sus ojos, rojos de insomnio o de algo más oscuro, me devoraron al abrir. No podía dormir pensando en ti. En nosotros. Sin palabras. Lo arrastré adentro. Su cuerpo goteando sobre las alfombras chiquiteras que mi abuela había tejido. Nos desnudamos en el salón. Con la tele murmurando un reportaje sobre las icastolas del País Vasco. Y follamos en el sofá como animales heridos, él encima. Yo debajo. Mis uñas clavándose en su espalda hasta dejar surcos rojos. Después. Envueltos en una manta raída. Con el aroma a sexo y a tierra mojada impregnando el aire. Le conté todo.
Las palabras salieron en tropel. Como un río desbordado en las crecidas del Zadorra, la noche en Nueva York. El descubrimiento. El terror de llevar su hijo en un cuerpo que la sociedad etiquetaba como imposible. Él se quedó inmóvil. Su mano congelada en mi vientre. Sintiendo el leve bulto que ya no podía ignorar. ¿Es mío? Su voz. Un hilo quebrado. Asentí. Lágrimas rodando por mis mejillas. Sí. Antonio. Tuyo. Nuestro. El silencio se estiró como una eternidad vasca. Roto solo por el goteo del agua de su cabello. Luego. Explotó. ¿Por qué no me lo dijiste antes? ¿Cabrón? ¿Pensabas criarlo solo? ¿Como un secreto sucio en esta ciudad de chismosos? Su ira me golpeó como un bofetón. Me levanté. Cubriéndome con la manta. El corazón latiendo con furia. Porque tú me dejaste claro que no querías ataduras. ¿Recuerdas? Un desliz. Dijiste. ¿Qué esperabas? ¿Que te persiguiera como un perrito faldero hasta tu mansión en Lasarte? Él se puso en pie. Desnudo y vulnerable bajo la luz mortecina de la lámpara. Su polla flácida colgando como un recordatorio obsceno de nuestra pasión reciente. No lo entiendes. Tengo una vida. Luis. Una prometida. Elena. De una familia de banqueros bilbaínos. Si esto sale. Me hunden. Vega Corporación es todo lo que tengo. Prometida. La palabra fue un puñal. En mi mente. Flashes de Nueva York, él gimiendo mi nombre. Jurando en la oscuridad que yo era el único. Mentiras. Todo mentiras. La pelea escaló. Voces resonando en el piso como ecos en la Catedral de Santa María. Eres un hipócrita. Un maricón de closet que folla con hombres y luego se casa con una mujer por apariencias. ¿Y yo qué? ¿Antonio? ¿Tu juguete vasco para noches solitarias? Él me agarró por los hombros. Sacudiéndome. Lágrimas en sus ojos verdes. Te quiero. Joder. Pero el mundo no perdona a los que como nosotros. En Bilbao. En Vitoria. La familia es sagrada. El honor es todo. Si elijo esto, pierdo todo. Lo empujé. Cayendo sobre el sofá. Mi vientre protestando con una punzada. Pues vete. Llévate tu honor y tu imperio. Yo criaré a este niño solo. Como han hecho generaciones de Echevarría, con las manos en la tierra. No en contratos sucios. Se vistió en silencio. La lluvia cesando como si el cielo también llorara. En la puerta. Se volvió. Su silueta recortada contra la luz de la farola. No te dejaré solo. Luis. Aunque me odies. ¿Y se fue? Dejando un vacío que el niño en mi interior pareció sentir. Pateando con fuerza como para recordarme que la sangre llama a la sangre. Los días siguientes fueron un torbellino de emociones. Un baile de contradicciones que me recordaba las danzas de espadas en las fiestas de Amurrio. Por fuera. Mantenía la fachada, en la bodega. Probando barricas con mi padre. Que notaba mi palidez pero la achacaba al estrés de la ciudad. Hijo. Come más potajes. ¿Qué estás flaco como un sarmiento?
Por dentro. La duda me carcomía. ¿Había hecho bien en contárselo? Maite me visitaba a diario, trayendo guisos de bacalao al pil pil y consejos envueltos en abrazos. Dale tiempo, Luis. Los hombres como Antonio, con ese orgullo de maqueto, necesitan masticar las cosas despacio. Pero el tiempo no curaba, avivaba. A las 12 semanas. El eco mostró un perfil diminuto. Un niño con naricita respingada como la de su padre. Y yo sollocé en la consulta. Solo. Porque Antonio no contestaba mis mensajes. Entonces llegó la traición. Una mañana de niebla espesa. Típica de otoño en Gasteiz. Recibí una llamada de un número desconocido. Señor Echevarría. Soy Javier. Periodista de Della. ¿Puede confirmar si está en una relación con Antonio de la Vega? Tenemos fotos de ustedes dos en Nueva York. Y fuentes dicen que... Bueno. Que hay un embarazo involucrado. El mundo se derrumbó. ¿Fotos? ¿Fuentes? Mi mente voló a la gala. ¿Alguien nos había visto salir juntos? Corrí a la bodega, vomitando en el callejón detrás. El jugo ácido de las uvas subiendo como bilis. ¿Antonio? Había sido él. O alguien de su círculo. Cubriéndose las espaldas. Filtrando el secreto para desacreditarme antes de que yo hablara. Lo llamé 100 veces. Hasta que por fin descolgó. Su voz ronca por el whisky o la culpa. ¿Qué coño has hecho? ¿Antonio? ¿Me has vendido a la prensa para salvar tu culo? Silencio. Luego un suspiro roto. No fui yo. Luis. Juro por la Virgen de Begoña. Pero... Elena lo sabe. Me confrontó anoche. Dijo que si no lo niego todo, rompe el compromiso y arrastra a mi familia al barro. Negarlo todo. Incluyéndome a mí. Al niño. La furia me cegó. Eres un cobarde. Un puto CEO que pisa a los débiles para trepar. Vete al infierno. Colgué. Pero no antes de oír su sollozo. Un sonido que me partió el alma a pesar del odio. La noticia estalló esa tarde, escándalo en el mundo del vino. ¿Affair gay de Antonio de la Vega con enólogo local? Rumores de paternidad controvertida. Fotos granuladas de nosotros en el hotel. Mi mano en su muslo bajo la mesa. Vitoria bullía, vecinos susurrando en las colas del mercado de abastos. Mi padre mirándome con ojos de decepción en la cena familiar. Hijo. ¿Es verdad? Has deshonrado el nombre Echevarría con... ¿Eso? Lágrimas en sus mejillas arrugadas. ¿Y yo? Con el vientre oculto bajo una sudadera holgada. Quise morirme. Maite me sacó de allí, llevándome a su casa en las afueras, cerca del pantano de Ullibarri. Respira. Cho. Esto pasará. Pero Antonio. Ese hijo de puta pagará. Pagaría. Juré que sí. Pero en la quietud de la noche, con el viento susurrando secretos en los pinos, el odio se mezclaba con el amor residual. Un cóctel amargo como el pacharán de endrinas maduras. El niño pateaba. Y yo le hablaba en euskera, contándole de las montañas de Gorbella. De cómo su padre, a pesar de todo, había amado una vez.
Ferozmente. ¿Amado? La palabra dolía. Porque en el fondo. Sabía que sí. Y eso hacía la traición aún más insoportable. Las semanas se convirtieron en un exilio voluntario. Un retiro forzado en la casa de Maite. Donde el aire olía a hierbas secas y a leña crepitando en la chimenea. Vitoria-Gasteiz. Mi hogar de murallas y catedrales góticas. Se había vuelto un laberinto de miradas acusadoras, en la panadería de la calle Dato. La tendera me servía el pan con labios apretados, en el parque de San Francisco. Madres apartaban a sus hijos cuando yo pasaba. Mi vientre ahora imposible de disimular bajo las capas de lana. El escándalo había envenenado todo. Como una raíz podrida en una vid noble. Mi padre no llamaba, solo un mensaje seco: cuídate el honor. Luis. ¿Y al niño? Honor. En el País Vasco. Donde el icurriña ondea en cada balcón y las promesas se sellan con chupitos de calimocho. El honor era la moneda que yo había dilapidado en una noche de Nueva York. Antonio. El muy bastardo. Desapareció de los titulares. Refugiado en su fortaleza de cristal en Bilbao. Firmando contratos con inversores mexicanos mientras Elena posaba en portadas de Hola como la novia perfecta. Rubia y etérea como una chalupa en la ría. Pero yo lo veía en sueños, su rostro contraído en placer. Susurrando: te necesito, mientras me penetraba en esa suite con vistas al Empire State. Despertaba sudado. Con el pene duro y el corazón roto. Masturbándome furiosamente para ahuyentar el fantasma. El deseo y el rencor se entrelazaban como las ramas de un chacoli trepando por un muro. Asfixiantes. Maite lo notaba. Me preparaba infusiones de menta y me obligaba a caminar por los senderos del monte Armentia. Donde las vacas pastaban indiferentes y el viento del norte limpiaba el alma. A las 16 semanas. El bebé y un niño. Según el eco, empezó a moverse con vigor. Como si supiera del caos que lo rodeaba. Le puse nombre en secreto: Iker. Por el futbolista del Athletic. Un guerrero vasco. Iker. Hijo. Vamos a salir de esta. Le murmuraba mientras me frotaba el vientre con aceite de oliva de la finca familiar. ¿Pero salir cómo? La bodega Echevarría pendía de un hilo, clientes huyendo por el escándalo. Mi padre bebiendo más que vendimiando. Una noche. Él apareció en la puerta de Maite. Demacrado. Con una botella de Rioja en la mano. Hijo. Lo siento. Nos abrazamos bajo la lluvia fina. Su bigote hirsuto pinchándome la mejilla. No es tu culpa. Ay. Es el mundo el que está jodido. Hablamos hasta el alba, de mi madre. De cómo ella había luchado contra el cáncer en silencio. De cómo el amor verdadero no pide permisos. Si amas a ese hombre, luégatelo. Pero no por mí. Por ti. Por el pequeño. ¿Amor? La palabra me aterrorizaba. Había sido lujuria en Nueva York. Posesión después. Pero, ¿amor? Recordé las cartas que Antonio me enviaba ahora. Anónimas. Llegadas por correo a la bodega: pienso en ti cada vendimia. En cómo tu piel sabe a tierra fértil. Perdóname. Las quemaba en la chimenea. Pero sus palabras se quedaban. Cenizas en mi pecho. Decidí confrontarlo. No por debilidad, sino por el niño.
Iker merecía un padre. Aunque fuera un cabrón. El encuentro fue en el Palacio de Congresos de Vitoria. Neutral como un campo de batalla flamenco. Él llegó puntual. En su Audi reluciente. Pero con ojeras que lo hacían humano por primera vez. Luis. ¿Estás? Radiante. Su mano en mi brazo. Un roce eléctrico. Caminamos por los jardines. El sol de invierno filtrándose a través de los olmos desnudos. Dime la verdad. ¿Antonio? ¿Filtraste las fotos? Él negó. Voz quebrada. No. Fue Elena. Su familia. Me investigaron. Querían un heredero puro. No un escándalo. Rompí el compromiso esa noche. Por ti. Por nosotros. ¿Roto? El alivio me invadió. Seguido de desconfianza. ¿Y ahora qué? ¿Vienes a jugar a papás y mamás en Vitoria? ¿Mientras tu imperio se desmorona? Se arrodilló entonces. En el césped húmedo. Manos en mi vientre. Sintió una patada. Y sus ojos se llenaron de lágrimas. Siento cada movimiento como un milagro. Luis. Te amo. Desde la primera cata en Nueva York. Cuando probaste mi vino y dijiste que sabía a pasión contenida. He sido un idiota. Un producto de esta sociedad que nos obliga a escondernos. Como en las corridas donde el toro carga ciego. Sus palabras. Poéticas como un versolarí. Me ablandaron. Lo besé allí. Bajo los ojos de las estatuas de los jardines. Un beso tierno. Exploratorio. Con el sabor a lágrimas saladas. Pruébame. Antonio. Gánatelo. No por palabras. Sino por hechos. Los hechos llegaron lentos. Como la fermentación de un buen reserva. Él se mudó a un piso discreto en el ensanche. Cerca de la mía. Y empezamos a construir citas en tabernas ocultas. Donde pedíamos menús del día y hablábamos de todo menos del escándalo. Me contaba su infancia en una heredad de Hecho. Castigado por su padre por debilidades que eran solo su naturaleza, yo. Mis veranos en las fiestas de la Virgen Blanca. Bailando jotas con chicos que me miraban con ojos hambrientos. El sexo volvió. No salvaje como en Nueva York. Sino profundo. Reverente, él besando mi vientre. Yo montándolo despacio. Susurrando promesas en euskera que él repetía torpemente. Pero el idilio era frágil como cristal de La Rioja. A las 20 semanas. El conflicto estalló de nuevo. Elena. La víbora rubia. Apareció en la bodega durante una catá privada. Flanqueada por abogados. Antonio es mío por contrato. Luis. Prenupcial. Si no abortas esa aberración. Te demandamos por extorsión. Sus palabras. Afiladas como un cuchillo jamonero. Me cortaron. ¿Abortar? El pánico me invadió, y Kerr se agitó. Como sintiendo la amenaza. Antonio llegó minutos después. Pálido como un fantasma. Fuera de aquí. Elena. Esto se acabó. Pero ella sonrió. Fría.
Pregúntale a tu amante sobre las fotos que él mismo filtró a un tabloide local. ¿Para hundirte? ¿Antonio? ¿Para quedarse con todo? ¿Yo? La traición me golpeó como un rayo. Antonio me miró. Duda en sus ojos. Luis. ¿Es verdad? El mundo giró. No. Esa puta miente. Pero la semilla de la duda estaba plantada. Profunda como raíces en suelo arcilloso. Esa noche. Solo en mi piso. Con Maite consolándome con un plato de marmitaco. Juré que si Antonio me creía, lo mataría. O me mataría yo. La duda era un veneno lento, filtrándose en cada grieta de nuestra frágil reconciliación. Como el moho en una barrica mal sellada. Antonio y yo seguíamos viéndonos cenas a la luz de velas en su piso, donde él cocinaba pinchos de setas con foie y me masajeaba los pies hinchados. Pero sus ojos ya no eran claros, buscaban sombras en los míos. Interrogantes mudos sobre mi traición. ¿Por qué lo haría? ¿Antonio? ¿Para qué? ¿Para verte sufrir? Le preguntaba cada noche, mientras yacíamos entrelazados. Su cabeza en mi pecho, escuchando el latido acelerado de Iker. Él murmuraba disculpas. Besos suaves en mi ombligo distendido. Pero la grieta crecía. Elena había sembrado la semilla perfecta, en un mundo donde los hombres gays como nosotros ya luchaban por la luz. Una acusación de sabotaje era el clavo en el ataúd. Vitoria. Con su fachada de normalidad y parques donde familias paseaban con churros en mano. El tranvía zumbando por la avenida de Gasteiz. Se convertía en mi prisión. Salía poco, temiendo los flashes de paparazzis aficionados o las lenguas viperinas en las sociedades gastronómicas. Mi padre, en un gesto de redención, me visitaba con cestas de verduras de su huerto. Come, hijo. Para el pequeño guerrero. Hablábamos de la bodega. De cómo las ventas repuntaban gracias a un artículo en el correo que pintaba mi historia como el coraje vasco ante el prejuicio. Coraje. Si supiera lo cobarde que me sentía. Mintiendo a medias sobre mi inocencia. Protegiendo un secreto que ni yo entendía del todo. ¿Por qué? En las noches de insomnio. Cuando el viento aullaba desde Sierra de Cantabria. Recordaba, había enviado un email anónimo a un tabloide menor. Semanas después de la primera filtración. No fotos. Solo insinuaciones vagas. El CEO tiene un lado oscuro. Un arrebato de rabia después de que él me ignorara por días. ¿Había escalado a fotos? No lo sabía, el remordimiento me carcomía. Pero confesar ahora destruiría todo. Así que callaba. Tejiendo mentiras como una red de pesca en Bermeo. Frágil ante la tormenta. El alto trajo la tormenta. A las 24 semanas. Durante la fiesta de la vendimia en las afueras de Vitoria. Donde las calles se llenan de carros con uvas y danzas folclóricas. Antonio y yo nos escapamos a una barraca apartada. El aire olía a mosto dulce y a humo de barbacoas. Música de chistularis flotando como niebla. Nos besamos detrás de un carro. Su mano en mi entrepierna. Yo gimiendo contra su cuello. Te deseo tanto. Luis. Eres mi vino favorito. Pero el momento se rompió cuando mi teléfono vibró, un mensaje de Javier. El periodista. Pruebas irrefutables, el email vino de tu IP. ¿Comentario?
El pánico me paralizó. Antonio lo vio. Arrebató el móvil. Sus ojos se endurecieron al leer. Hijo de puta. ¿Fuiste tú? La pelea fue visceral. Cruda como una riña en una taberna de marineros. Era solo palabras. Antonio. Rabia por tu silencio. Él me empujó contra la pared de madera. Su rostro a centímetros. Venas hinchadas en el cuello. Palabras que casi me hunden. ¿Sabes lo que perdí? Contratos. Respeto. Mi puto nombre en esta tierra donde el apellido lo es todo. Lágrimas calientes rodaban por mi cara. El vientre apretado por una contracción falsa. ¿Y yo qué perdí? Mi vida. Mi paz. Todo por una noche contigo. Él se apartó. Jadeante. Y por un segundo. Vi el abismo, el amor mutando en odio. Dos toros chocando en la arena de una plaza invisible. Huyó esa noche. De vuelta a Bilbao. Dejando un vacío que Iker sintió, patadas furiosas. Como puños diminutos contra mi traición. Maite me encontró al amanecer. Acurrucado en la barraca. Empapado por el rocío. Los hombres como él. Como nosotros. Cargamos con demonios. Pero no dejes que te destruya. Llamé a mi ginecólogo de urgencia, el estrés había provocado sangrado leve. Descansa. Luis. El bebé está bien. Pero tú. Tú estás al límite. Al límite. Sí. Decidí lo impensable, confrontar a Elena. ¿Sola? Si ella había mentido sobre las fotos. Yo confesaría mi parte y le rogaría paz por Iker. La encontré en un café elegante de la Gran Vía. Sorbiendo un cortado con manicura perfecta. Elena. Por favor. Esto no es una guerra. Es un niño. Ella sonrió. Felina. Un niño que arruina todo. Antonio era mío, tú. Un capricho. Si no desapareces. Revelo tu crimen al mundo. Extorsión. Sabotaje. Adiós a tu bodega. Sus palabras me helaron. Pero entonces. El twist, Antonio irrumpió. Con papeles en la mano. Basta. Elena. Tengo grabaciones. Tú filtraste todo. Por venganza cuando rompí. Firma esto, divorcio. Silencio. O te hundo yo. Era él. Mi Antonio. El CEO despiadado resurgiendo para protegerme. El caos estalló, ella gritando insultos en castellano altisonante. Él firme como una encina. Yo. Testigo mudo. Sintiendo el alivio como una vendimia abundante. Pero el precio, Antonio me miró después. En el coche camino a Vitoria. Te perdono. Luis. Pero duele. Como si me hubieras cortado las venas. Lágrimas en sus ojos. Y yo. Rompiéndome, lo siento. Fue mi oscuridad. Nos detuvimos en un mirador del Zadorra. Besándonos con sal de lágrimas. Cuerpos presionados contra el capó. El sexo fue catártico. Urgente, él penetrándome en el asiento trasero.
Yo gritando su nombre al clímax. Como exorcismo. Pero el perdón era tenue. Días después. Una carta de su madre: no permitiremos que un bastardo manche la sangre de Vega. Aborta o deshereda a Antonio. El ultimátum familiar. Esa plaga vasca de tradiciones asfixiantes. Nos golpeó. Antonio se quebró en mis brazos, no puedo perderlos. Luis. Pero no te perderé a ti. La decisión difícil pendía: huir juntos. ¿Abandonando herencias? ¿O luchar? ¿Arriesgando todo? La decisión se cernía sobre nosotros como una nube de tormenta sobre los viñedos de la Guardia. Oscura y cargada de relámpagos inminentes. Antonio y yo nos refugiamos en una cabaña alquilada en los bosques de Gorbella. Lejos de las miradas de Vitoria y las intrigas de Bilbao. Donde el único sonido era el murmullo de arroyos y el ulular de búhos guardianes. Allí. En una cama de paja crujiente bajo un techo de tejas musgosas. Tomamos la encrucijada: nos vamos. Luis. A México. A Chile. Donde mis vinos ya tienen raíces. Empezamos de cero. Con Iker como nuestro vino nuevo. Sus palabras. Susurradas contra mi cuello mientras me follaba despacio. Con ternura de amante redimido. Me hicieron creer en milagros. Sí. Gemí. Arqueándome bajo él. Mis manos en su culo firme. Guiándolo más profundo. Por nosotros. Pero el mundo no suelta fácil. Mi padre apareció un atardecer. Subiendo el sendero empinado con su bastón de fresno. El rostro surcado como corteza de roble viejo. Hijo. He leído la carta de esa bruja de Vega. No huyas. Lucha. La sangre Echevarría no se esconde. Sus ojos, idénticos a los míos, brillaban con fuego ancestral. He vendido parte de la bodega para pagar abogados. Demandaremos custodia compartida. Visibilidad. En este país vasco nuevo. Con leyes que protegen a los nuestros. Ganaremos. Antonio. Oyendo desde la puerta. Palideció. Señor Echevarría. Yo. Mi padre lo cortó. Mano en su hombro. Chico. Si amas a mi hijo. Manchéate las manos. No con contratos. Sino con sudor. Ayúdame en la vendimia. Gánate el derecho a ese niño. El gesto de mi padre, ese viejo terco, que había mascullado contra mariconadas en cenas familiares, fue el bálsamo. Antonio aceptó. Y volvimos a Vitoria como un frente unido, él durmiendo en mi piso. Yo con el vientre a punto de estallar a las 32 semanas. La prensa. Oliendo sangre. Nos acechaba: entrevistas en ETV. Donde defendimos nuestro amor con voces firmes. Antonio admitiendo su bisexualidad oculta. Yo contando el milagro de Iker como un regalo de la tierra vasca. Elena se retiró. Demandada por difamación. Su familia cerrando filas en silencio avergonzado. El clímax llegó una noche de truenos. Cuando las contracciones verdaderas me doblaron en la cocina. Rompiendo agua sobre las baldosas de terracota. Antonio. Es ahora. Él. Pálido pero resuelto. Me llevó al Chagorrichu. Conduciendo como un loco por la ronda sur.
gritando maldiciones en euskera aprendido a medias. En la sala de partos. Bajo luces fluorescentes y el zumbido de máquinas. El dolor me partió, oleadas como vendavales del Aquitén. Sudor empapando las sábanas. Antonio me sostenía la mano. Susurrando, eres fuerte. Mi amor. Como un toro en Pamplona. Grité. Empujé. Y a las 4:17 de la madrugada. Con el primer llanto rasgando la noche como un chistu desafinado. Nació Iker, 3 kilos de carne rosada. Ojos verdes como su padre. Llanto vigoroso como un vendimiador en faena. Lo pusieron en mis brazos. Viscoso y perfecto. Y lloré. Un sollozo gutural que liberó meses de veneno. Antonio. Con lágrimas surcando su rostro barbudo. Lo besó en la frente. Nuestro hijo. Lo hicimos. El cuarto se llenó de familia, Maite ululando de alegría. Mi padre entrando con un peluche del Athletic. Incluso su madre, la matriarca Vega. Rota por la culpa, asomándose tímidamente. Susurrando, perdón antes de tocar la manita de Iker. Los meses siguientes fueron un renacer. Antonio vendió acciones de Vega para invertir en la bodega Echevarría. Convirtiéndose en enólogo aprendiz. Sus manos antes firmadas en cheques ahora manchadas de mosto. Vivíamos en una casa modesta en las afueras de Vitoria. Con vistas al Zadorra. Donde Iker gateaba sobre alfombras de lana de oveja lacha. Riendo con dientes de leche. El amor nuestro era maduro ahora. Como un crianza en barrica de roble, discusiones por pañales sucios. Reconciliaciones en la ducha con jabón de aceite de oliva. Noches de pasión donde él me tomaba por detrás. Lento y profundo. Susurrando, gracias por no rendirte. No todo era idílico, cicatrices perduran. Elena mandó una carta de paz que quemamos juntos. Y las miradas en las fiestas de la Blanca aún pinchaban. Pero en el País Vasco, donde la resiliencia es virtud, florecimos. Una tarde de otoño. En la colina sobre Vitoria. Con Iker dormido en su mochila contra mi pecho. Antonio se arrodilló de nuevo, esta vez con un anillo de plata grabado con Caixó. Maitea en euskera. Cásate conmigo. Luis. No por ley, sino por nosotros. Por este hogar que construimos de uvas pisadas y lágrimas secas. Dije sí. Besándolo bajo el sol poniente. La catedral un centinela en el horizonte. Y en ese momento, supe que el destino cruel en Nueva York, traicionero en Vitoria, nos había forjado en amantes eternos. No perfectos, pero humanos. Vasca y profundamente.